Ndabaramukije mwese ndabaha ikaze muri kino kiyago uno munsi tukaganira ku bijanye n'inyifata ibereye indongozi mu gutorera umuti amatati no gutsimbataza ikibano ciza. Mu Burundi abarongoye imigambwe ku rwego rw'igihugu baragira aho bahurira haba mu nama canke mu manza bano bakanahanahana ivyiyumviro yamara mu nzego zayo zo hasi dufatiye nko ku mutumba biracibonekeza ko abadasangiye umugambwe banabonana nk'abansi. Ibi nonona imigenderanire mu kibano kubera ivyo umugambi dukire tubane ushigwa mu ngiro n'urunani mpuzamadini mu Burundi CICB ku buryo butanzwe n'ishiramwe mpuzamakungu USAID ibicishije mu ishirahamwe CERES waratanze inyigisho ku ndongozi z'imigambwe amadini n'abajejwe intwaro batahure kabarongozi bakwiye gushira imbere ikiyago no gufashanya nk'inzira nyayo yo gutorera umuti amatati no gutsimbataza ikibano ciza. Uno munsi nyuma yo guhabwa izo nyigisho ibijanye n'inyifata ibereye indongozi mu gutatura amatati no gutsimbataza ikibano ciza vyifashe gute? Ibintu bitera amatati bikanatosekaza ikibano ni nk'ibihe? Biva kuki? Ni bande bakoreshwa muri ayo matati aba yaduse mu kibano? Hokogwa iki kugira hatsimbataza inyifata ibereye kundongozi mu gutatura amatati no gukomeza ikibano ciza ibakari bimwe mu bibazo tugiye guca hirya no hino muri kino kiyago kiremeshejwe nanje Vestine Butoyi ndi kumwe n'abatumire batanu. Abbas Niyongere ugwaruka ari mu idini rya Islam ari no mu runani mpuzamadini CICB. Abbas ndakuramutse ndaguhe nikaze. Amahoro cyane. Nongeye kugwa ikaze. Murakoze cyane. Ego hari n'umuhinga mu bijanye n'uburongozi bwiza Asher niyo nizigiye. Asher ndakuramutse ndaguhe nikaze. Mwaramutse kandi nanje ndakengurutse kuri rikaze mu mpaye. Turi kumwe kandi n'uburongoye commune ya Musongati ni Claudine niyo yitungira. Claudine ndakuramukije. Ndabaramukije nanje. Nongeye kuba ikaze muri kino kiganiro. Murakoze cyane. Ego Elias Nyobeje yaronkejwe inyigisho n'urunani CICB akaba ari no mugambwe CNDD-FDD. Elias ndakuramukije. Mwaramutse cyane. Ndaguhaye ikaze. Murakoze kandi kwikaze muduhaye. Eko hari na Silvestre Ndabarambanye ari mu mugambwe Sawanya Frodebu nawe nyene yararonkejwe inyigisho n'urunani mpuzamadini CICB. Silvestre ndakuramukije ndaguhana ikaze. Naje ndabaramukije ntimubeshe nawe izo nyigisho nseruke mu mugambwe Sawanya Frodebu na CICB. Murakoze. Eko mu kwinjira mu idonido rya kino kiganiro kibazo ca mbere ndacerekeza kwa Asher niyo nizigiye umuhinga mu bijanye no guteza imbere uburongozi bwiza. Bega iyo bavuze inyifato ibereye indongozi yabi y'umugambwe idini canke ujejwe intwaro babashatse kuvuga inyifatiye. Murakoze. Inyifato ibereye indongozi ahari umurongozi ari ko arakorera hose ni inyifato ituma abo bantu arongoye babana neza bagafatana mu nda ntibatatane ntibacanemwo hanyuma kandi bakanakora ivyo bategerezwa gukora bivanye n'ico barimwo nimba ari dini nimba ari mu ntwaro nimba ari shira hamwe ry'ubudandaji bagakora ivyo bikorwa bakwiye gukora kugira ngo ivyo bifuza gushika ko vyiza bashobore kubishikako. Ni vyiza yuko ivyo bikorwa biza vyuririra ku mubano mwiza kuko nta bantu bashobora gukora ibikorwa neza iyo batabanye neza. Nico gituma umurongozi akwiye kugira inyifato zifasha abantu kwiyumvanamwo mu nyuma yo kwiyumvanamwo bagashira ingufu hamwe bagakora ibikorwa bitandukanye. Yego ibijanye n'inyifato ibereye ku ndongozi mu gutatura amatati no gutsimbataza ikibano ciza byifashe guteka mbere kwa Claudine arongoye commune ya Musongati aho yaye iyo nyifato ubona irahari. Murakoze cyane. Mu kijanye no gutatura amatati mu kibano je novuga ko aho mperereye no kuvuga mu commune ndongoye byifashe neza. Indongozi zivyifata mu gute zifise inyifata iyihe yorohereza gutatura amatati? Ubwa mbere jewe nobanza gukenguruka ku nyigisho bahawe n'uru runani CICB. Bamaze kuronka inyigisho harabaye hinduka ridasanzwe naho ubwa kare babikora neza kubwuko twari tumaze igihe tuganira nabo harabayeho
ko bafashanya mu gutatura ayo matati bivanye n'ukuntu bari bamaze kuronka inyigisho zuko naho bafise ibyo badahurijeko bakwiye kubona ko naka afise iciza kiri muri we gutyo kandi afise icyo ashoboye mu nyuma rero baravyisanzemwe bonyene bakitorera inyishu y'ibibazo baba bafise aho babaye. Muri kuraraba no munsi muri ku ntambwe yihe? Je novuga ko turi ku ntambwe ibereye. Yego. Reka nje kwa Elias ari mu mugambwe CNDD-FDD yakurikiranye n'inyigisho zitangwa n'urunani mpuzamadini CICB. Ibi Claudine ariko aravuga commune Musongati ko no munsi abarongozi bariko baragira inyifata ibereye ituma amatati mu kibana torega umuti byoroshe, aho baye hari Makamba byo vyifashe gute? Inyuma ko turose izo nyigisho ubu uye uretse wawundi ngo karara mu ruganda ntibacura twese turi mu buturi ku rugero rwiza kandi bimeze neza. Uno munsi hajya ubaye ku mutumba urabona yuko indongozi zitandukanye zishobora gufata iyo ngendo yo gutatura amatati mu kibano kugira ngo ikibano kibe ciza bafise inyifata imbereye. Ubushitse imakamba otangara. Makamba ya kera siyo yubu mu gutatura amatati. Ntibaraba ngo umugambwe cyanye kiri ariko kare niko byari bimeze sukuvuga ngo niko byari bimeze cyane ngo byari bonekeza ariko harabaye akarusho aho no musi batagwibakuzwa n'ibikorwa hanyuma mu ivyo bikorwa niho hace hava kwiyumvana mu bwa mbere iyo umuntu agiye gutatura amatati ntibamubonemo iki cyanye kiriya no musi rero ni mu kibano ciza imakambo hashitse n'amahoro n'umutekano indongozi zose zihurira ku bikorwa. Uti rero ikibazo kigitangura ati indongozi nyifato y'indongozi yobi yahe nkuko hari yasheri yagejeje kugica muntu ze tweho dufatiye ya mbere indongozi ubwa mbere ni indongozi ihuza abantu bose. None ko biri reka nje kwa Silvestre Ndabarambanye ari mu mugambwe Sawanya Frodebu akaba nawe nyene yarakurikiranye inyigisho z'urunani mpuzamadini CICB kubijanye n'ikibano ciza wavuye mu ntara ya Kayanza no munsi aho uherereye ibona vyifashe gute bijanye n'inyifata ibereye ku ndongozi mu gutorera umuti amatati mu kibano. Yego murakoze. Jewe byukuri nakurikiranye inyigisho za CICB ndazikurikirana serukira Sawanya Frodebu. Je ndabona yuko inyigisho zarafashe. Kuko jewe nkaho mperereye ku burongozi bwo hasi ndabona yuko abantu babanye neza mujanye n'imibano nk'umuntu agwaye ndabona ko bamufasha bakamuterura umuntu inzimuguyeko baramugarukira ko bakamuterera itafari. Ivyo biba vyatumwe nande? Iyo byatumwe n'indongozi zitandukanye ngaca nibaza yuko byoba ari ukugenda neza kwigishwa cha CICB. Ugasanga rero no mu bikorwa rusangi. No mu bikorwa rusangi ugasanga ikiraro gisidutse abantu bagenda bakagikora bigeze mu iterambere. Ugasanga barahuriye baragikoze atawanja wangura. Mwabaje bati none indongozi yo byitwaramo gute kugira ngo ibyo bintu bigende gute byaje gute. Kuvuga indongozi ngene yo bigenza yobanza ikaba indongozi yakarorero. Uno munsi nowe zirahari hajyo baye. Ndaweza akarorero. Ndaweza akarorero zirahari. Silvestre umanza kutubwira mukuru ako karorero kuvuza ni indongozi z'akarorero zirahari ubonera kuki? Iyo kwanda babariye. Abwiye yuko abantu bafashanya bakakorera hamwe atangwa kuvuga yuko byavuye ku ndongozi zihari. Mugomba ko bari hagahaze. Gute? Hari hagahaze aho mperereye arashari hagahaze gatoyi kuko birasaba yuko indongozi ni kubanza gukunda abirongoye. Hari indongozi zitabakunda aho herereye. Zikabakunda. Silvestre hari indongozi aho herereye idakunda birongoye. Nuko nko mu bijanye no gusabikanya. Nk'ubutegesi. Aho barashari hagahaze. Bimeze gute? Bimeze gute Silvestre? Usanga abategesi bose basanga yene bava mu mugambwe. Ngombye kuvuga nk'umugambwe yuwe.
umugambo nyene usanzwe gutegeka ugasanga mutari kumwe ku rugamba naho uzoteka rikashe komvye kuvuga indongozi zihe zitorohereza abandi ko bajamo umuco notanga mu barongozi burya bari kubiri hariho abarongozi batowe n'abarongozi bashigwaho batowe nta ngorane kwa batowe nyene batowe nyene mbwa abarongozi bashigwaho nta muntu numwe ashigwaho ataturutse mu uwo mugambo utera cyari kwigungira ko muri icyo rashaze kuvuga nyene reka nje kwa Abbas niyongere ari mu idini rya Islam asanzwe ari no mu runani mpuzamadini CICB kubijanye n'inyifata ibereye indongozi ubona vyifashe gute aho herereye murakoze cyane inyifata ibereye indongozi adusanzwe duherereye ciye muri kano kanya ndabona inyifata imeze neza ufatiye kuki mfatiye ku kuntu mbona indongozi n'abene igihugu muri kano kanya babanye bivanye nko mu bikorwa by'iterambere mu bikorwa byo gufashanya muri iki cyangwa kiriya uko byari imbere siko ndabibona ubu ndabona ko hari iciyongereye mbere byari bimeze gute kugira ngo umuntu yumve aho karusho reka ca ntanga akarorero nkurikije nko ku madini ko sanze ndo umwe mu basanzwe bari mu muryango w'abayisilamu kandi naho mperereye nsanzwe ndi n'indongozi mu muryango w'abayisilamu mu bisanzwe muri kahise hariho abataturaba neza turabye nko ku muryango w'abayisilamu kenshi batuvuga ko vyinshi kandi vyinshi cyane wakora igikorwa cyo kwiteza imbere uri umuyisilamu wakora nka restaurant bazamva ati hajya ntimuzoje kwafungura tibajya baja mu kuzimu ngo bajya basenga amashitani ugaje usanga ari ibyo biriko biratuma ikibando kitaba neza abo mu idiniri ugaje usanga ntibetwiyumvamo twebwe abasanzwe bari mu muryango w'abayisilamu natwe abasanzwe bari mu muryango w'abayisilamu bikadutera natwe kwanka bajya nyene natwe batwanga ariko ubu turabona ibintu byaratangiye guhinduka kandi cyane bivaye n'icyo twagiye turaronka zurunani muzamadini CICB no musi ni mucinubwa no musi ubu ntitucinubwa natwe ntitukibinuba turakora ibikorwa tukabikorera hamwe tugashigikirana ku mamanza kuko kera turi muri ivyo bihe ntiwambwira ngo je ndashira kuba no gutahira urubanza utaruga umuryango w'Islam ntari kumbwira ko noja mu kintu cyari cyose kitariho gikorwa n'umuyisilamu nabo numenga ahubwo bariya kubona bwa bubi bambonamo nanje nibona mwindi shusho ko ngiye n'umuri ntovayo bashira guca bongirira nabi bakanampezayo ubu bimeze neza yego Asher niyo nizigiye umuhinga mu bijanye n'uburongozi bwiza uno munsi umuntu w'indongozi afise agatima ko gukumira abandi iyo nyifato izana ingaruka iziye gukumira nta kintu ciza kivamo aba bagenzi banje bariko baravuga hano bariko bavuga uburongozi mu gisata bitandukanye mu gisata ca politike haba harimwo imigwi bivanye n'ivyumviro bashigikira ishaka gushika ku butegetsi canke iburiko nibo rero bakwiye kwiyubara cyane kuko biroroshe ko indongozi yiyumvamwo abari mu mugwi wiwe kurusha abatari mu mugwi wiwe kuko abakeneye abamushigikira nta bunezerwa no gutakaza abamushigikira mugabo iyo umuntu amaze gutorwa nk'akarorero abatowe kuba umurongozi wa bose ngo bamutoye n'abatamutoye iyo rero agize aho kantu ko gukumira bica bikomeretsa abo bakumiriwe kandi nabo bari muri babanda jejwe mu yandi majambo abari ko arasambura wenyene ubumwe bwa babantu ajejwe hanyuma iyo ubumwe busambutse inkurikizi nuko abo bantu baca binubana kandi bamaze kwinubana harashobora kuba bisa nibi Abbas yariko aravuga ugasanga bamwe bumva ko banswe iyo bumva ko banswe baca banka bajya bibaza ko babanka hanyuma mu buzima ukuntu abantu bameze twese niko tumeze jewe namaze kukwishiramo nabi naho noba nihenze nkorera kuri ibi nishizemwo sinkorera ku bihari harashobora kuba udasa hagati y'ibintu ukuntu bimeze n'ingene je ndavyiyumvira
iyo umuntu yamaze kumva ko yankwa naho yoba atankwa akora nk'uwankwa kandi amaze gukora nk'uwankwa bica bibandanya bitera ugutandukana hagati y'abantu bategerezwa kuba bari hamwe. Nico gituma rero indongozi no mu madini birabaho urashobora kuba uri umushehe mugabo ugasanga mu bantu bari mu kibano harimo n'abatari abayisilamu kubera usanzwe uri umuntu afise influence afise ijunja mu kibano c'abayisilamu mu muryango w'abayisilamu abantu barakurabira kwa karorero ingene wifata imbere y'umubanyi wawe atari umuyisilamu nivyo baca bakora naho uyu umuntu atari mu Islam birakwiye ko tubana amahoro kuko amahoro ahungabanye nta wuzi yo biherera ni nkaho bavuga ngo uratanguza intambara mugabo ntuzi yuzi reka shinja kwa Abbas nyene Abbas ibintu bituma amatata ba mu kibano bikanatosekaza umubano mwiza kubwawe nibiye kudahuriza ku kintu cyo ni cyambere gituma haba hitati amatati kuko amatati yo asanzwe umuntu asanzwe agendana amatati mu bisanzwe mu bisanzwe umuntu asanzwe agendana amatati kiretse ko agenda sumbana nivyo umuntu itati ririmo muri we yayo matati yarasanzwe mbwo hari yandi matati irashobora gushikana ku kintu nyene gishobora kuba cototesekaza ikibano bikaba na birebire bigashika no gwego n'igihugu cose kikadukirwa nico kintu kiba gitewe na wewe amatati rero kudahuriza ku kintu kimwe no kwiyumvira umuntu cingwe ukajana ibintu ku ruhande ore yo kumwegera utume umubwiza ukuri iyo umaze kumubwira hagati yawe nawe muratinda mu kicara matata gahera mugo bamaze kuyasanzaza gusanzaza ivyo bintu ukagenda uvuga ngo Abbas ameze uko Abbas ameze uko ntuzoje kwa Abbas ntuzomwe kwa Abbas ntuzogira gute abana bose ngira mu gisagara kizima cyatangira kubihanahana n'abantu n'abakuze je nkazoza kubimenya n'ubundi ikibano caramaze kugira gute caramaze dufate nko kunyumvira uko ntasanzwe ndi ariko umaze kunyegera hagati yanje nawe ukambwiza ukuri ati Abbas ndakwanga kubera imviniye mbona yuko igituma je nawe we twankana ari iki nico gituma nanje bica bimfasha kushobora kuba no kwegera nk'uwundi nkamubaza ati uragenda umbarize naka nyene bimeze cyetu agatinda katuzana buke akamwumviriza akanyumviriza twese akatinda kaduhuza tugashobora kuva abantu twese iryo tati ryahetse Sylvestre ndabarambanye uri mu mugambwe wa Nyafrode waranakurikiye indiri inyigisho zijanye n'ikibano ciza zitangwa none n'impuzamadini CICB kubgawe amatata ava mu kibano nabivuze kenshi amatati ava ku kwikunda no kwikungirako kuvuga bikurafungura wenyene ariho undi yo ku ruhande ndashaka ko kabegako iyo ni ngorane amatati baba bamaze kuyavyura kandi ntazigira nezerwa bikurafungura wenyene kandi hari abandi muvukana musangiye umuryango mva ko ari ibintu bitoroshe amatati arinda guca byuka Elias umugambwe CNDD-FDD waranakurikiye nawe inyigisho zijanye n'ikibano ciza zihutangwa n'unani impuzamadini CICB nabo niko vyumva yuko amatata ava ko kwikunda gusa ego murakoze jewe kubwanje ibitera amatati nivyo abantu batagomba guhinduka nko kwa Sylvestre bwa mbere Sylvestre ni ubonye yo isoko ry'amatati ya murimwo niyo nizigiye ajere yatanze ico kwitwa umurongozi by'ukuri umurongozi n'umuntu ashobora none turi kumwe n'indongozi na mustaneri yabivuze yabishimangiye ukabura indongozi ugatangura gucamwo abantu imigwi ukaba akarere uherereyemo kakaba karimo iyo ndongozi nukuri ntaco twapfa dushikako indongozi irongoye bose indongozi yuzuriza bose kwitwa indongozi no munsi aho tugeze ni kuba umusuku w'abandi ivyo ni mu majambo ariko mu ngiro ko hari aho usanga bitameze uko aho rero mu ngiro bitwa bimeze uko ni hahandi hacaboneka bamwe bavuga ati iyo ndongozi ice nituyemera abandi yice kuzuriza abanaka naho rero hariya naho Abbas yavuze ati amatata asanzwe aturimwo twebwe nyene nibuka tuko turiga ahanyene muri CICB twarize ikintu bita fenêtre de Johan aho bavuga ati ndafise ivyiza bindimwo abeshi batazi
nanaka arafise ibyiza bimurimwo jewe ntazi bwa budasa bwacu rero bwatezwa kubuja buba inyungu zacu ngo twese ngo turi kumwe ngo twabiye nibaza ko mu mabwirizwa ya CICB twakize neza turagitahura neza turabinyishu mu budasa bwacu uno munsi kumbura izo nyigisho nizakwiye abarundi bose igituma haba amatati mu kibano nikiye ibituma haba amatati mu kibano ubwa mbere nafatiye kudatahurana naho tworara turazana indongozi imbere zivuye no mwijuru zigashika ku yisi zije kuyihindura mugabo bo zije guhindura nibe bibimvire guhinduka naho twopfa naho twoshika no musirira amatati abeshi turisubiye inyuma mu ba politike nk'uyu mugenzi wanje twicaranye ngaha abishi bacafise igisharara cy'ubutegetsi ubutegetsi buri mu bitera amatati buri mu bitera amatati hariho urara tatsambaye ati naka ko banomye naka kabari waje kubera iki atari jewe no haca hoyo koze kugira igihugu gitera imbere nawe zo hashike giteye imbere akamutega imitego ati ese yo tsitara nanje akaba wa wundi ngo temba nereke rero no munzi ako kantu ko gishara ko kwitwa umutegetsi ntumanze ukitahura ati ngomba mbi ndongozi yahe ako kantu kacatuma nka twebwe abanyepolitike bamwe bararabara basiye batazambaye ati cyo nigeze yobajewe reka tugaruke ngaha kwa Mustanteri nawe agira icyo atubwiye ku bintu bisanzwe bitera amatati mu kibano ivyo akunze kubona vyibonekeza n'inkibihe ga Claudine ngarukitse aho ntumbereye nko mu ntwaro ubwa mbere kugira mbo mutumire hano ndazi mu byabitumye harimwo yuko basanze iwacu kumbure twabitunganije neza hanyuma bagashima ingene twabikoze jewe rero sinza kuvuga nk'uvugira imigambwe nk'uko mwabyumvise bafise njejwe intwaro mugabo bose bari mu bo tujeje jewe rero kuva ngitowe nk'uko n'abadukurira babidusaba hariho inama zitegekanijwe zo gukorana n'abaserukira imigambwe abaserukira amadini ku rwego rwa komine izo nama general zitunganya tukaganira twisanzuye aho twagiye mbere tunabona n'amadini amwe afise abasohotse muri bo abo bitangwa basohoke abandi abaki ivyo bibazo byose tugafashanya kugira tubitorere umuti uwo mugwi w'abantu tugaheza tukawurondera tukaganira nabo naho bamwe bivanye no kwemera batugora Claudine no musiteko turashaka kumenya ibintu nyamukuru bituma haba amatati mu kibano ubwa mbere mwacumvise kubajeje imigambwe n'ukuniganira ivyicaro hanyuma hagaca hakwirikirako uwo muntu yarose aho hantu ico cicaro runaka naka wo muri urya mugambwe batari bari kumwe abona kumenga ivyo bikorwa agiye gukora wewe naho bari mu kibano kimwe ntibimuraba umuhinga yabivuze twategerezwa kuba uri ndongozi ubashira hamwe mu bikorwa mugasangira ibikorwa ico rero kiribonekeza mu migambwe mu madini nta urongora abandi mugabo ntiyerekana iyo ngendo yo guhuza bose neza cyane nabo bariho nico gituma hamwe wumva nyene bishika bikagorana bariho kuko natwe turabibona no mubo turongoye urasanga nk'umu gacimbiri runaka atabikora nka gacimbiri runaka canke umukuru w'umutumba runaka atabitunganya neza nk'undi mukuru w'umutumba runaka biravana na kamere rero kandi ku muntu mu burongozi ashaka niyo nizigiye nk'umuhinga mu bijanye n'uburongozi bwiza ibintu nyamukuru bikunda gutera amatati mu kibano ni nkibiye Mujya rero ntibaze ngo turaza gutora vyinshi kandi ni ibinyene bariko baravuga mu vy'ukuri hariho ijambo mu gifaransa bita ressources no kuvuga ni ibintu vy'agaciro abantu bakenera urabona nk'ahantu haraba abantu igihumbi amazi akamye hagasigara robine imwe aho hantu haraba intambara habonetse ubuzi 10 buronderwa n'abantu 50 hariho abantu baza gukomereka mu mitima kandi hariho abaca babikorana n'inzigo bigaca bivamwe izindi ngorane rero ikintu gikunda gutera amatati cyane ni opportunity ni bijya bintu abantu bipfuza mugabo badashobora kuronka bose ugaca usanga bica ubishitsemwo arashobora guca agomba kubitwara vyose
ivyo birashoboka mugaba naho atoyikora gutyo uwasigaye inyuma arashobora kumwishiramwo nabe mwibuke ikintu navuze kare ingene ibintu bimeze n'ingene wewe ubisigura n'ingene wiyumva hanyuma rero ivyo bigaca vyunyurwa n'iyindi ngorane ya kabiri ingorane ya kabiri ishobora gutera amatati iza yihetse kuri iyo ni ukutavugana neza kutavugana ukuri kudashira ivyo bintu ahabona kugira ngo uwufise ivyo yishizemwo bitari vyo asigurirwe mugabo kandi n'uwakoze ukutariko akosore ico kiganiro kibuze ya matati abari mu mitima y'abantu niho racha atangura kuvamwo amatati yeruye bagaca bavuga bati nanje ku matora kurikira nk'akarorero dufashe ivyo bariko baravuga ku matora kurikira nanje nzogira uko nshoboye kose kugira ndahashiki avuze ngo uko nshoboye kose harashobora kuvamwo no kugira ibintu bigirira naba bandi nico gituma rero inyungu kana muri ico gihe mbeho nta uvuga ati nanje nzokora ibishoboka byose ndahagume bya ntazohashika byose birashoboka byose birashoboka nico gituma nkuko nari navuze kare uburongozi bwo muri politiki busaba ugushishoza no kwiyubara cyane kurusha handi kubera bajya abantu baja mu migambwe hari haba bayije ngo bavuga bati nanje ndonke urumva ikintu kiri inyuma kandi ico ntategeza kwikubarira nico kiba kiri inyuma uyo muntu rero ni vyiza ko nawe ububizi ukamita none abantu ndabatunganirize gute igishoboka nigiki ikidashoboka nigiki ico kiyago kibuze ibintu birashobora kumera nabi asheho ugwaruka muri ayo matati mu kibano rufise ikibanze kiye ugwaruka kenshi mu matati uretse nago nyene ko rufise inyungu zago barimvira kazoza bakavuga bati none jewe njo hazoba hasa gute afite bipfuza gushikako mugabo uruhara nabonye muri kahise kenshi bakunda kugwira nuruhara rwo gukoreshwa n'abafise ibindi bintu binini babona mugabo baca binyegeza inyuma yo gwaruka bakabwira bati ntibababwira ukuri kose kuko murabona ugwaruka rubarushushe barukeneye gusa umuntu arucanira rero kenshi rurakoreshwa kugira ngo rushoboze umuntu ariko ararukoresha gushika ku bintu kanaka ashaka aba yagwemereye ibi canke biriya nimba bikora tanka atabikora ico nikindi kibazo we baba yahashitse nico abakeneye cyane yego reka nje kwa Silvestre ndabarambanye uri mu mugambi sawa Nyafrodibu nawe warakwikiranye inyigisho za CCB narazikurikiranye ni kubera iki abarongoye imigambi ku rwego rw'igihugu naho baba bafise ivyumviro bitandukanye bo bashobora kuvugana ibidakunda ku migambwe ku barongoye imigambwe ku mitumba kubera abarongoye imigambwe ku rwego rw'igihugu byinshi bihera mu byiyumviro bafite ibyiyumviro byiza ariko ntibaba bari ku rubuga babone izo ngorane ingene ziba zimeze hasi nyene ari mu bucimbi nari mu nzu 10 avuga ivyugo byiza gose kandi ho banashaka barafashanya uyabize sinza ahantu bipfira hagati na hagati ahantu bipfira mwishigwa mu ngiro cyabo n'ibintu bivugirwa hasi yaba byari bimeze gutyo hejuru ku ngazi zose ubundi bari paradizo bari gukusha mu ngyo ni ngorane yego Elias niko uvyumva nawe bipfira hehe kubera iki abarongoye imigambwe ku nzego z'igihugu bo bicarana bakavugana nabo bafise ivyumviro badahuje ariko hari hasi ku mutumba bikanka yego murakoze nimwe naye ndiko ndashikiriza inyigisho n'abazitanga umaze kuba nk'akarorero reka mvuge muri CNDD-FDD iwacu haratunganijwe inyigisho kuva mu nzego nkuru gushika mu namashingiro aho twigisha cyane cyane akarangamutima akarangamutima nta handi namwe ka ishingiro n'icayi ni ku gihugu kumva igihugu bwa mbere icari cyo ukaraba uruharo gifisemwo wewe nk'umwene gihugu hanyuma ugasabwa n'ico utegezwa kumarira igihugu rero utibipfirahe ati hejuru bimeze neza hasi bimeze birapfa twe ntibigipfa ntibipfa no kuvuga aho mugambwe uri ku butegetsi hasi ku rwego rw'umutumba bari cyane n'iyindi migambwe byoroshye byo koroha rimwe ko harabidoga ko bo ivyo bintu batabibona
abidoga kuvuga ngo tubamara bagahera mu gihugu yoba ari paradiso mugandi ndafise ibintu byinshi bihava ndaberekeza neza biza kubereka yuko ivyo bintu mu karere mperereyemo biriko birarandurwa n'imitsi mukurumva siko vyamye nizanyigisho rero zizo kuduhindura umuntu wayagira wayareka reka mfate uburorero bubiri gusa ubwumve kandi hamwe mutoza turashira mu ngira inyigisho turose ubwa mbere tukazihera ko nk'indongozi hanyuma tukazihera mu bo turongoye nabo bakazumva gushika hasi nacyo twaba tuko turakorera igihugu nta nicyo twogisigira Sylvestre aho uherereye niko bimeze bubiri Elias reka Sylvestre banza tubare wovuze ko aze kuraba ko ni wabo butari hari yego hari abantu bagira urubanza umuntu akagira urubanza rw'ineza cyanye urw'inabi ko nta n'urutegura ariko tutezwa kubibamwo rugashika abantu bagiye kurutunganya bagacana umuntu akagwara mu bitaro ku mutumba bakacana mu mwene bagende kumugarukirako kumusuhuza mu bitaro cyane bandi bagasigara twebwe nk'akarorero igikorwa kimwe indongo zitwama twahuriyemwe mu bikorwa ndabigitangura ntibyari byoroshye cyo nguma nabivuga twe duserutse nko muri hôpital Makamba umushehe yambaye ikanzu pasiteri yambaye ikoti nziza padiri yaje mustantera turi hagati amadarapo y'imigango yahungabana tugiye gusuhuza abagwaye iyo gikorwa cyo kwitambika imbere nde kugira avuga ati jewe mfise umugambwe wundi cyanye bajya nituvuga ntiduhuje ivyiyumviro ati ariko cyo gikorwa ariko ndagende ndakibuze ariko muhurumva ko ari ku rwego rwa commune canke sino ku rwego rwa commune ku mutumba hajya birakunda ku mutumba hasi gushika ku mwene igihugu mutoyi n'umusagize ikibazo bose barakorana mu runani ukabona ibiseke biratonze bagiye kumugarukira uti muri CNDD-FDD byose birera ngo de nta mwongo buri sato ibidahizwe kami ka muntu nako niwe muntu nibibuza ko nyandwa baye intore iruhande havukaho kabura akaba ikinani ariko tugumizako karara mu ruganda nibaco yego Sylvestre uti iwanyu siko byifashe ntaho imigambwe yose ku mutumba barongoye imigambwe kwicarana biragoye je nagenda mubarire je narashoboye kumenya yuko mu Kayanza iwanyu narashoboye kumenya yuko cyane mbere mu Kayanza iwacu mu nama nshingiro havuga ibintu byiza gusa ibano myiza iterambere gufasha mu iterambere gufashanya umutekano ibintu byiza gusa kandi banabikora birakogwa neza birakogwa maze tucembere ariko icyo birakogwa ariko nagenda kubwire rero ujya muntu wese atitabye ijya nama kurabona ijya nama bari babagumya banga gusa oya si yabagumya banga n'amashingiye sha eka gatoya ndeni baziki n'amashingiye yabagumya banga hanyuma rero ibikorwa rusange nivyo bagumya banga oya je ndi mu n'amashingiyo nibaza ko irimo abagumya banga gusa bimeze uko rero ketse niba nihenze urambarira burya rero umuntu wese ategwa nabyo n'irya n'amashingiro burya ababona bari mu n'amashingiro ababona nk'abariko baragambana bijya byiza bivugirwayo bumvayo byiza bivugirwayo bijya ntabyo bibona ubwo cyo bajya abantu bagiye batwica ku mutumba wanyu ntaho urabibonaga Sylvestre yuko imigambi ishobora guhura ikavugana ku mutumba icokorwa namba ari kiteza imbere umutumba abatware kuvuga abarongozi nk'aba mustantera abaje burabura amataye nabandi ashobora gukora inama y'abene gihugu bose aho ni sawa mugu mukuru w'umutumba y'imigango bigiye ari bisatsi tatumiye abantu muri rusange sindabibona Claudine niyo yaba tubiye canke administration tubiye abanyagihugu bose ego Claudine niyo yitungira urongoye commune Musongati kubgawe hoba hari ibituma barongoye imigambwe ku rwego rwo hasi nko ku mitumba batashobora kwicarana mu gihe
abarongo iyo migambi nyene ku rwego rw'igihugu bo bisharana bakavugana. Murakoze cyane. Abarongoye imigambwe ku rwego rw'igihugu canke mu ntara mu makomine burya bo barafise icyo novuga ubwenge bwinshi cyane kandi akenshi ni kimwe umuhinga yavuze abenshi muri bo barafise ni hambavu yuko bafise imigambi bategurira bene igihugu harimwo n'abandi usanga baba biyumvira amaronko cyane. Rero muri ico gihe natwe mu burongozi tugira ingorane mu nyigisho baha abamwe mu bo hasi abajya abene gihugu bo ku mitumba no hakwa rimwe kubagereranya na gwagwaruka mwavuga ruba nk'igikoresho nk'ibikoresho bya bamwe mu banyepolitike kubera ko bama barindiriye imigambi bateguriwe naba canke bariya bo ku rwego rwo hejuru. Ubwo gwaruka ruba ibikoresho by'abanyepolitike hose kubibona ni bimwe nyene navyemeje kuko ndiko ndabereka ahubwo abandi bamera nkabo bigatuma ibyo mwariko muravuga byuko mu kibano hasi batavugana. Hama rero bamwe bo ku mutumba bama barindiriye ico ababakurira nko mu makomine kuduga bo bibaza ko bafise ubwenge bababwira. Rero mwabonye nk'aba sinzi ibyo baserukira naho n'urwego bariko mugandikeka ko batari ku mutumba. Mwababonye nabo nyene umwe avuga ati wowe hariho icyo unjyanye uwundi ati najerega hajya narinda bikeneye uwundi akagerageza gusigura ibyiwe. Rero niyo ngorane ciba wa mwene gihugu nikimwumvise nimba nagihe ko avuga ngo bamwe ngo turumva ko havugirwa byiza nari kugira ubwo biyavuga ko bahora batuvugana yo bibi nk'intwaro ntitubimenye kuko najyaho ntumbereye izo namashingiro zirabaho ahubwo gusa baratinyana naho ko gutinyana rero je niko ndavyiyumvira naha rero twebwe keshi mu ntwaro turahimiriza abakuru b'imitumba kandi mwumvise ko bakivuga genda mukoranye bajya murongoye mubereke ingene mukorera hamwe hama mwumve ko uwugwaye buharuri barabara uwugwaye nahazoba ari uwo mu mugambwe runaka azorikenera mumwereke ko nahazoba ari uwo mu idini runaka azokenera iryo barabara mumwereke guca imikobeko ko gutwagwa si uwo mu mugambwe runaka azotwagwa canke mu idini runaka mwese mwumve ko mubibashiremo. Asha niyo nizigiye umuhinga mu bijanye n'uburongozi bwiza ku bwawe ni mbo iyihe ituma abantu barongoye imigambi ku mitumba batavugana mu gihe abarongoye imigambi nyene bo bavugana ku rwego rw'igihugu. Nza kubandaniriza aho bagejeje kuko iki kiyago kiraryoshe burya ariko haravuga ibintu bikomeye. Jewe n'umugambi ngenda bitumbereze cyane mu kuntu uburongozi butahurwa hani wacu. Uburongozi bufata amabara y'imico. Ntidushobora kora ivyo burongozi nkuko homenga turabafaransa kuko ntituribo. Ivyo dusanzwe twemera bitugenga mu kubaho kwa misi yose nivyo bivamwo ingene twifata mu vyo burongozi. Rero hani wacu hari akagwara ko kuvukana imbuto. Aha barongozi bari hejuru kandi ahasabanye politike gusa ni hose. Aba yumva umenga uriya muntu muto ari hasi nta kibazo akwiye kumbaza. Iyo abajije ikibazo akitwa umuntu atubaha akitwa umuntu atagira indero murabona no mu nzu umwana kubajije ikibazo haya abavyeyi batakana gataka ugasanga turiko tubibashira ngo bakiri hari ibiro nivyo vyatumye nkuko Mustanteri Claudine yabivuze abantu bato bumva umenga bo bari ngaho kugira ngo bakire bivuye hejuru gusa naho yobona bitameze neza ntabazi ikibazo ku ruhande rw'abantu bari hasi hariho uko kuntu ko kutitaho gufata ibintu mu minwe ngo biyumvire igikwiriye bakumva ko bazohabwa nabo hejuru abo hejuru nabo bagaca bafatiraho nyene bagaca mbere banyegezamo na bimwe twumva vy'amaronko bagaca bamanipira abo bantu bato mu bisanzwe rero biroroshe ko bari abantu bo hasi bacanamwo kuko ababo hejuru haba hari amakarikire bagira kandi kenshi bari abantu b'incabwenge mugabo uretse nico abo hasi barakunda gutwagwa murabona ndabijane mu ruhande rw'ivyo butunzi
turi mu gihugu aho amahigwe yo gushika ku bintu umuntu yifuza mu buzima atari menshi kubera iki gisata c'abigenga le secteur privé nta nguvu ifise leta niyitanga ubuzi bwinshi mu gihugu nico gituma rero abantu baca bagwanira aho hantu kugira ngo arabe ko boshikirwa iyo rero umuntu yamaze gusha mu mutwe yumva ati nanje hanzokuramo ikintu biroroshe ko aba fanatike amaze kuba fanatike utavuye mu nzira aragukubita kugira ngo ntumuteshe cya kintu yumva ashaka gushikako nivyo vyose rero bivangana bigatuma hariya hasi vyoroha ko abantu basimbiranirako mugabo babo hejuru n'abantu bambaye amakoti n'abantu biyubashe birateye isoni gusimbira ku muntu nk'uwo usanga nyene naho bobigira mu bwenge bagatuma abandi ego reka tubibutse kwiganiro kikibandanya turiko tuganira ku bijanye n'inyifata ibereye indongozi mu gutorera umuti amatati no gutsimbataza ikibano ciza turacyari kumwe n'abatumire batanu hariho Abbas Niyongere ari mwishira hamwe mu runani mpuzamadini CICB sanzara mu Islam hariho kandi na Asheha niyo nizigiye umuhinga mu bijanye n'uburongozi bwiza hamwe na Claudine niyo yitungira mustanteri wa commune Musongati hariho kandi na Elias Nyobeje ari mu mugambwe SNDFDD mu ntara ya Makamba yakurikiranye n'inyigisho z'urunani mpuzamadini CICB hamwe na Silvestre ndabarambanye ari mu mugambwe Sabanya Frodebu nawe nyene yakurikiranye inyigisho z'urunani CICB inyigisho rero zatanzwe n'uyu mugambi dukire tubane ushigwa mu ngiro n'urunani mpuzamadini CICB vyaguhaye akarusha kahe nk'indongozi ga Silvestre izi nyigisho zamfashije kubona yuko nk'indongozi nkwiye kwitwara neza harongora neza maze abandongoye bagatunganirwa tangorana izo nyigisho nico zamariye kubgawe uhoga Elias zakuhaye akarusha kahe ego murakoze ubwa mbere ho izi nyigisho natahuye kuba umurongozi canke kurojuswa inyigisho z'ikibano ciza ubaye ukazironka hanyuma ukanazikoresha ukanazigendera ico ubwa mbere nico natanguye gutahura hanyuma ndazihereza abo turi kumwe hanyuma ndazishira mu ngiro nubwo nubwo ngahara kareka Silvestre maze kumviriza nubwo Silvestre yavuze ati zobaza kumye mu nama shingiro oya iwacu suko turabandanya muri bose Abbas Niyongere mu Islam asanzwe yari no mu runani mpuzamadini CICB nawe n'inyigisho nawe warazironkeje kandi uno munsi vyaguhaye akarusha kahe nk'indongozi muri iryo dini ryanyu ndumva cambe nambe ndumva ndyohewe cyane umbaje ico kibazo canangira kwibona bakidutumira mu nama ya mbere biko bamuza n'umupasiteri n'umupatiri nkaca niyumvira muri kahise nkaraba tino n'abantu badutumiye na babandi ibi nibiki ariko buke byaramfashije byatumye mpuza nabo icambere mpuza nabo tudasangiye amadini muri jewe inyigisho zaramfashije cyane kuko zamfashije guhinduka nanje kubyo namaze guhinduka maze kumva izo nyigisho ko mu rujya mu pasteur hariho iciza kimurimwo no ku rujya mu patiri harimo iciza kimurimwo nanje rero byace bimfasha kuja guhindura abasanzwe ndongoye abasanzwe ndo presenta mu muryango w'Abisilamu narabahinduye kandi nanje maze kubahindura za nyigisho bampaye kugene banazi bafashije kuzibaha bamaze kumbona ko je mu bisanzwe ko nahindutse nabo barahindutse kandi biranafasha no mu kibano kuko nabo bagenda barahindura abandi bagenda barahindura ko bamwe basanzwe ari no hariho ukuntu tugenda turabashira mu mugwe kwiteza imbere nko mu madini byo kwiteza imbere kuko twabona yuko twebwe ibyo kwiteza imbere
kubera ya majambo nimwe byagenda biraba inyuma byasaba ko tugira abanyamuryango biwacu gusa ariko butwarahindutse baranahindutse nabo ubu nimba ari ikintu kibonetse ari nka koperative kabonetse mu idini turavuga ati mushiremo nabo mu kibano bakaja hamwe bose bakiteze narahindutse nabo bambonyemo ishusho nziza barahinduka kandi nabo bariko bahindura imigwi basanzwe barimo ico nico kinjohera cyane gose Mustanteri Claudine urongoye commune Musongati nawe nk'ujejwe intwaro izo nyigisho zakumariye iki murakoze cyane ubwa mbere jewe nagomba mu nkundire ntangure nkengurukire umuntu yiyumviye ubwa mbere ko urunani mpuzamadini CICB gobaho kubera ko izi nyigisho zaradufashije cyane nibyo nababwiye ko twagirisha amanama abaserukira amadini abaserukira imigambwe tukabaha ubutumwa bw'ibyo bagenda kudukorera mu bo baje baserukira ariko haragera igihe kumbure nibaza ko ari kumbure kwa kundi twamye tubisigura harimwe abambonamwo iki canke kiriya naho naje mva nko kuko naje natowe mva mu mugambwe runaka nk'ibikorwa rusangi sinobabesha ntitwigera tubona nk'uwo muri sawa Nyafrodebu aje kudufasha ibikorwa rusangi batubonamo ko dutumye ko hazoza babandi bamwe natwe twaja ku butegetsi tuvuyemo uwo mu mugambwe SNL ntiyarazi kwitaba ibikorwa rusangi mugaba hizo nyigisho zibereye nararyohewe cyane numye ko ibikorwa rusangi ho nkavuga nti babandi mwese ndababone nkabaho ubutumwa bwose ati muje kudutumirira abanyu kandi ntindakeneye kubabona muberewe muje mwambaye umwambaro nimbura umuyiprona uze wambaye impuzu ya iprona kugira wisanzure nimba waje userukira Frodebu uze wambaye umwambaro wa Frodebu byaragenze neza kiretse bamwe batubwira terega twe twabuze impuzu y'umugambwe mugabo twaje navuga ati ntacyo igikuru si iyo mpuzu kuba wayikenye mugabo kukubona gusa nibyishimo kuri jewe rero byaraduhinduye mu kibano ibikorwa rusangi bose barabona ati kunyigisho twaronse sibya Mustanteri sibya umukuru w'umutumba ahubwo nivyo wacu twese murumva ko nk'ico ni ikintu kinini cyane cyahindutse mu kibano hama kandi murumva ko inyungu dufite na ya migwi itandukanye nayo yahindutse indongozi zabo zahindutse hama nabo barongoye nabo bagahinduka ariho mwumva ivyamwa biriko biva muri izo nyigisho ego ashana nasabe ico nokongera ko mu bisanzwe navuze aho nsanzwe mperereye mu idini nagenda avuga ibyo mu idini kuko nabona ikibano uko cari kimeze mbere ubu byagiye birahinduka ariko kujya navuze ko twagiye turahinduka mu idini mwibuke ko abanyamadini ari bo basanzwe bari mu migambo ari bo basanzwe bari mu migambo ndabivuga kuko bigenda uko tugenda dutera intambwe mu kiganiro niko bigenda birampa binyereka iyindi shusho twagiye turinjiramo abanyamadini biwacu aho dusanzwe duherereye nkuko basanzwe bari mu migambo itandukanye nukuri izi nyigisho nkuko Mustanteri yabivuze ati dushimira ababitanguje je novuga ati tunabashimira cyane gose kuko haba mu madini aho je nsanzwe mperereye no mu migambwe bagiye bahinduka ca ntanga karorero ubu twebe dusanzwe dufise barabara gitiriwe ikibano ciza barado abajeje intwaro nubwo ntarivuge komine ndatinda ndayivuge kuko igibarabara aho ni hehe nyine ni mu ntara ya Bubanza muri komine ya Bubanza bivanye n'ukuntu aho hantu abanyamigambwe bari babanye n'abanyamadini bari babanye barabantu barabanayingwe ayingwe mugabo buke inyigisho zaratinze ziratuzana twese turabona ko twese umuvyeyi wacu ubu Burundi twese n'umuvyeyi wacu kandi ubu Burundi tutabukoreye twese hariho bamwe baba ariko baravyitwaramwo nabi izi nyigisho rero zaratsinze ziratuzana buke ha muri byo bikorwa by'iterambere byo bikorwa byo gufashanya bya bikorwa byo gukora igikorwa cyose tubona twese cyo dufasha turabikora abajeje intwaro rero batinda baravuga ati nukuri aho tubona abaseneri
aho tubona abasendede FDD aho tubona abayiporona tukabona aba FNL tukabona abayisilamu mu myambaro tukabona abaprotesta tukabona abandi mu myambaro itandukanye mu gikorwa baje gukora igikorwa kimwe abantu reka tubitira ikibano ciza baraheba baratugabira ibarabara ry'ikibano ciza iryo barabara rimanitse ko na pancarte yanditse ko ikibano ciza umva vyagiye biragenda neza ibintu bigenda biratora inzira bimera neza nukuri CICB yaje hageze yego asheha niyo nizigiye uri muhinga mu bijanye n'uburongozi bwiza inyigisho ku ndongozi yerekana inyifata ibereye ku murongozi ibyo bintu bifise akamara kahe mu buzima bw'igihugu bifise akamaro ntazi ingene no dondora bifise akamaro kanini gose kuko umurongozi ntashobora gukora ibirengeye ivyazi iyo umuntu yizigiwe arafise ishaka arafise ivyo ashoboye gukora mugabo akabura ubumenyi arashobora gufata ibintu atari gukora bikaba ari byo ashira ku inguvu ivyari gukorwa vyogiriye ikimazi benshi bikaba ari byo yirengagiza rero iyi nyigisho zitanzwe amakosa acakosorwa mugabo bisaba yuko abo bantu bazakiriye bazishira mu ngiro kuko hari abahinga nabo kubika mu mutwe imitwe ikavyibuha ikavyimba mugabo ugasanga mu ngeso zabo baguma bari kwakunda inyene ako kagwara turakagwaye hano muri iki gihugu hari abantu badaha agaciro inyigisho mugabo iyo umurongozi yize agatahura ukuri akagushira mu ngiro bica bituma amakosa yahora kogwa akosorwa maze ivyari bimeze nabi bikamera neza ivyari bimeze neza navyo bikamera neza kurusha kandi nyene nkiri ngaha buri y'abarongozi hari igihe tubacira urubanza kubera ibintu batatunganije neza muga ntitumenye yuko hariho ubumenyi batari bwaronke bwari gutuma babitunganya neza nico gituma aya mashira hamwe abafise ubwo bushobozi bwo gutanga ubumenyi bakwiye kugira umwete gose hari igihe umuntu ashirwa mu bintu muga hariho ukuri ataramenya rero habonetse inyigisho nka benizi abantu nk'abo bafise ishaka n'umwitwarariko wo gukora neza baca bakora neza kurusha basi dufume dusigarana ibigaba gusa babandi babandanye ikibi kandi bazi ciza abona amategeko hazogera igihe abakosore mugabo umuntu ashaka gukora neza igikorwa nk'iki CICB yakoze iyo gikozwe bica bituma ashobora kubiroranya nkuko yabishaka bigaza bigafasha abantu bose arongoye none ukubwawe kugira ngo hatsimbatazwe inyifata ibereye ku ndongozi ubona hari hakwiye gukorwa iki numvirije n'ikiganiro cabereye hano nkuko babisavye izi nyigisho nizibandanye kuko ibiganiro nk'ibi bibaye hari ibibazo vyabajijwe bisongoye biri pointu wumva ko harimo ijambo kandi umuntu agashimangira agashimika kuko ivyo bibazo nimba bihari bidatorewe umuti bitebuke bizodutera ibibazo ibindi bibazo rero ico novuga nuko yaba CICB n'abandi bose basanzwe batanga izo nyigisho bogira umwete ntibacike intege burya guhinduka sakantu vyonda byose bigaca bihinduka uwo musi nyene ntibavuge ngo twahejeje nibarondere nibindi kuko ndazi bariko barigisha hari ibindi baca babona hariho ubukundi kuri bamenya bivanye n'ingene baganiriye nabo bigisha bategure n'izindi nyigisho kuko burya imigambwe niyivamwe abatwara ibihugu iyo rero mu migambwe hakiri ibintu bitameze neza no mu gihugu haragera igihe biva mu mugango bigatandukira igihugu rero nk'abantu dushaka ko igihugu kimererwa neza reka nyene izo nyigisho zibandanye zitangwa ku rugezo runini rushoboka ikindi gihe hazoza imeza nini hano hari habavuye mu gihugu cyose Silvestre ndazakanonga ko kubintu kubyo nari navuze ka niwe nagira mbaze Silvestre ndabarambanye uri mugambwe s'abanyafrodibo nk'indongozo no munsi giye kubandanya wifata gute kugira ngo vy'ukuri hatsimbatazo nyifata ibereye ku ndongozo mu gutatura amatati n'ikibano ciza imbere murakoze imbere y'icyo agomba navuze ko akintu konga kubyo nari navuze ni na rectification naho navuze yuko atana rimwe ndigira mbona imigambwe iri hamwe sindabibona babigize dore propre initiative ariko surankaze ma CICB je nayibonye mu Kayanza twagiye kubaka ikiraro turi kumwe twese n'abashehe n'abapadiri n'abapasitori n'abamigambwe yose yakoranye dusidukana niyonka uja kubaha ikiraro cy'ahantu hitwa mu Ruvomo gifatanya komine Kabarore na komine Kayanza ariko ntiwabeshe kuko urumva aho mwari mwahimirijwe mwe ntimwahimirijwe na CICB na CICB nkuko mwari mumbaje ati none ugiye kubandanya wifata gute icyo nzokora nzobandanya mpimiriza kaya kantu kataranjimisha neza ariko karaba
cenzo kuguma mvuga ngira ngo abo byega bazotinda babyumva. Elias Nyobeje uri mu mugambwe CNDD-FDD nk'indongozi urimwo mu ndongozi hari Makamba uno munsi ugiye kubandanya wifata gute kugira ngo koko hasimbatazwe inyifata ibereye ku ndongozi mu gutatura amatasi n'ikibano ciza. Hariya aye bavuze ati hariyo ibarabara gitiriwe ikibano ciza. Nake turafise ishira hamwe Makamba ikibano ciza duhuriramo. Ivyo cyose tugiye kwa mutiko tubabitsimbataza. Kandi ivyo kururiwe bose. Nk'akarorero icyo gera nanza akarorero. Miryo shira hamwe urongoye umugambwe y'Iprona yakuba Silvestre yarasaba. Tereka umunsi mwarishiraho twe twasivye. Tinone mwe tubwira amategeko arigenga kugira nakwe tumedushiremo atabwo watevye. Nikibano ciza cyugururiwe bose. Yaraye yinjiye. Cyumvikane ko ari shira hamwe ritandukanye niki aya namashingiro yavuga. Rero no munsi nk'uburongozi bwiza utweje gusigurirwa n'umuhinga na cyane cyane yabadani kinyigisho ashira. Hanyuma natwe yuko twize tukanatahura tukikwana dutsimbataza. Hanyuma turanasaba. Wabona ko impinga ikiri ndendega. Nibiherere gusa no muri CCB. Ahubwo kuba ikiganiro cyaje kumeza nkuko nabandi bose bumve na cyane cyane ibe tuko turagana tugenda mu by'amatora ko byimirije. Bazo barasukamwo amagacangwa bazimye. Yego. Umwe yavuze atugwaruka bararutomeka rukarurumba. Je umerereye umukwaruka gwo wacu. Twamaze kubashira mu mashira hamwe ndetse amashira hamwe yugururiwe bose ndakisubiramwe tuguma dusukamo mabisa ati ndizosuye kumva ugwaruka ruko ruragenda ruhenwa n'abana bari urakoze. Yego murakoze namwe. Abasi nawe ugiye kubandanya ukora iki kugira ngo byukuri cyakibono ciza mwumva mwe mugeze ku ntambwe ishimishije ntimusubira inyuma. Twebwe ico ngiye kubandanya nkora cingwe abo dusanze turi kumwe tugiye kubandanya dukora nuko tumanza tugakomeza dutsimbataza kwa gutahura kwinyigisho twahawe hanyuma tubandanye tuzisangiza mu bisanzwe tubandanye tubera karorero keza abo dusanzwe turongoye hama nabo batubonemwo vyiza kugira nabo bazogende babishikane kure hashoboka. Ikindi gikurikira nuko twobandanye tubashira hamwe haba mu bikorwa by'iterambere rusangi canke mu bikorwa byo kwiteza imbere kugira ngo nabo n'abandi bataratahura bazobabonemwo iyindi shusho ukibonye umunyamugambwe n'umunyamugambwe bari muri koperative yi canke bari mu gikorwa iki na wa wundi buke bivanye niyo shusho ariko arabona aho hantu aratinda akagenda arabaza ati none bijya byo nibiki amaze kumva ati bijya byo nibiki nawe buke aratinda akaza akaje hamwe n'abandi. Ego Mustanteri Claudine niyo yitungira urongoye komine Musongati uno munsi ugiye kubandanya ukora gute canke wifata gute kugira ngo hatsimbatazwe inyifata ibereye ku ndongozi mu gutatura amatati n'ikibano ciza. Murakoze. Kongira amahirwe rurunani impuzamadini rukaba rwarabaronkeje inyigisho ngiye gufatiraho nyene mbandanye kuko nababwiye ko twari twarabitanguye mugabo inguvu ntizari nyinshi kutwumvira ntivyari kirenga haciye haboneka abantu mengo bababereye nk'abahuza mwumvise mu nyigisho baronka ko berekana iciza uri afise undi atabona mugabo asanzwe afise ikindi ciza naho malgré bijya bintu bamudahurije. Rero nanje numva ngiye gukomeza inama subire ndabibutse ko bogendera za nyigisho baronka hama tunakwirikirane ko bariko barabishira mu ngiro aho ku mitumba twumve yuko bariko baratunganiriza abantu. Noneho twari dusanzwe tubikora kenshi mugubu turumva ko tugiye gusubira kubahimiriza ndetse tunababwire tubategure kuko murabona twimirije ibihe by'amatora tubategure ko inyigisho baronse zitoca zipfa ubusa nibaza bakababwira ibicanke biriya baze bibuke kugendera zanyigisha. Ego no kuri zo nterano zanyu rero duciye dusozerera kino kiganiro cyari gishingiye ahanini kukurabira hamwe ibijanye n'inyifata ibereye indongozi mu gutorera umuti amatati no gutsimbataza ikibano ciza. Reka mpere kwa Abbas wakoze kwitaba muri kino kiganiro. Murakoze cyane namwe. Reka nshimire kandi Asher niyo nizigiye umuhinga mu bijanye n'uburongozi nyabwo bwiza wakoze
wakoze kunterana muri kino kibano muri kino kiganiro. Ego nanje ndabashimiye mwakoze kunyizera no kumpa akajyo ko kuganira bariko baradukurikirana. Yego. Reka nkengurukire kandi Claudine niyo yitungira mustanteri wa commune Musongati wakoze kunterana mu kiganiro. Mwakoze namwe kudutuma ko kugira ngo tugire ico tuvugiye hano dushimira n'abatwumvirije. Yego. Ubundi nkengurukira ni Elias Nyobeje yari mu mugambi SNDFDD mu ntara ya Makamba wakoze kunterana mu kiganiro. Ego namwe wakoze kudutumira. Nicyo muzotumira. Yego. Ndakegurukira kandi na Silvestre ndabarambanye ari mu mugambwe Sahanya Frodebo mu ntara ya Kayanza wakoze kunterana mu kiganiro. Naje ndabakengurukiye gose ko na mwadutunganyije kino kiganiro nejo murazosubira murakoze. Yego. Reka nkengurukire kandi abo bose bariko barakurikira kino kiyago nkabandabike banuye n'agahindukira.